Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi video hari ini aku bakal bikin squishy hal. Jadi di video hari ini tuh nggak bermaksud untuk pamer, cuman aku pengen review karena aku jarang banget video dan aku akan sorry banget aku lupa. Jadi video hari ini aku bakal bikin haul. Yang pertama aku beli pakai uang aku, tabungan aku beli pink ban. Ini nge-review cuma aku pengen menunjukin kalau kalian misalnya pengen beli squish ini slow apa enggak, jadi kalian bisa tahu. Next aku beli kayak sepaket gitu, harganya 30.000. Ini ada flower donut, ada emoticon mini royal soft. Ini aku gak tahu pom purin atau enggak, tapi kayaknya pom purin, gak tahu deh, maaf kalau salah. Pom purin mini royal soft. Terus aku udah beli, maaf ya guys. Terus aku udah beli ball, stress ball. Next aku udah beli ini, itu mini ban yang warna hijau. Ini paper bagnya gede banget. Terus jumbo watak, enggak slow gitu, tapi karena plastik jadi dia slow, enak buat diskusi. Next, kalau suaraku kayak apa namanya, nggak bisa sebutin apa itu. Next ada toast. Kalau suaraku bener-bener keras banget, kayak kedengeran banget. Ini toast. Sama ada ini kayak butter cheese bread, tapi bukan. So aku udah beli ini dibeli, yang ini sama ini dibeliin. Ini ada smile. Terus yang aku beli sendiri ini yang terakhir, bread. Ada jumbo cube donut, taruh sini aja. Next, Hello Kitty, gak tau apa. Ini plastiknya copot. Ini sih slow banget. Maaf kalau menurut kalian itu kotor sih. Soalnya ini udah Sabtu kemarin. Ini yang commonnya, replikanya nggak ada lasesnya. Yang laces itu udah rare. Yang terakhir, kok gak salah kayak animation. Kelihatan gak sih ada tulisannya? Ini squishy-nya. 1, 2. Kolomnya banyak banget. Ini sama ini tuh gak ada di squishy, tapi lebih enakan ini. Jadi itu semua video dari aku. Jangan lupa di klik like, comment, dan subscribe sebanyak-banyaknya ya. Dadah, see you next video.